Halo abang-abang mpok-mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Loh, kado siapa ini? Toing lo Bella. Jangan-jangan Toing udah kesini. Tapi kenapa dia nggak bilang-bilang ya sama saya? Apa jangan-jangan Toing lihat Bella duduk berdua sama dokter Akim? Wah, bisa gawat ini. Saya harus cepet-cepet jelasin ke Toing, jangan sampai ada kesalahpahaman. Gimana kalau kita jalan-jalan keliling kampung? Sekalian terapi ingatan kamu, Bel. Siapa tahu ada tukang bakso lewat, sekalian makan bakso deh. Boleh juga tuh. Udah lama juga nggak keliling kampung. Ya udah ya, Dok. Bel. Kenapa, Pak? Waduh, kalau saya ngomong soal Toing di depan dokter Akim, ntar bisa merusak suasana. Ada apaan, Pak? Kok diem? Oh, nggak jadi. Yaudah, Bapak ke kamar dulu. Nggak jelas banget, Bapak. Yaudah ya, Dok, kita jalan. Ayo angkat, Ing. Aduh, kamu kemana sih, Ing? Angkat dong, Ing. Nggak diangkat-angkat lagi. Gimana ini ya? Jangan-jangan bener dia udah ngeliat Bella sama dokter Hakim. Pak, Bapak. Kebetulan ada anak kobra. Iya nak, bentar. Kebetulan ada kamu nak. Emang kenapa, Pak? Tadi Bapak nemuin kado ini di depan pintu. Tulisannya Toing lo Bella. Bapak takut kalau Toing udah kesini. Terus dia ngeliat Bella berduaan sama dokter Hakim. Bapak takut timbul salah paham. Loh, kan Toing kemarin emang kesini, Pak. Emangnya dia nggak masuk? Loh, kok kamu tahu kalau Toing kesini? Kemarin kan saya nemuin di depan. Kenapa kamu gak kasih tahu kalau ada dokter Hakim? Saya kan buru-buru mau meeting, Pak. Jadi nggak sempet ngasih tahu. Waduh, pasti Toing salah paham. Ya udah, sekarang kamu ke rumah Toing. Jelasin sejelas-jelasnya sama dia. Kalau dokter Hakim itu dokter, bukan supir angkot. Ya kan emang dokter. Siapa yang bilang supir angkot? Ya udah, cepet kamu ke rumah Toing sebelum semuanya terlambat. Iya, Pak. Mudah-mudahan Nak Toing ngerti. Oh iya, Bel, kita duduk dulu di situ yuk. Pegel ini kaki. Ya udah ya. Oh iya, kamu udah lama tinggal di kampung ini, Bel? Udahlah, dari Bella belum lahir juga udah tinggal di sini. Kok saya nggak tahu ya kalau ada bidadari di kampung ini? Iya, apaan sih, Dok? Banyak kok cewek yang lebih cantik dari saya. Yang lebih cantik emang banyak, tapi yang spesial cuma kamu. Martabak kali spesial. Oh iya, besok abang mau pulang ke rumah. Kamu mau ikut nggak? Siapa tahu mau kenalan sama orang tua abang. Saya masih trauma, Dok, naik mobil. Ya udah, kalau gitu kita naik odong-odong gimana? Wah, ini pobera kan ya? Maaf dek, gak ada recehan. Emang siapa ogah, Pak? Ini pobera kan ya? Iya, kamu siapa? Saya Cimeng, temennya Bang Toing, cowoknya Pobela. Bang Toing, cewek Bella. Oh, jadi ini yang membuat Bang Toing galau tiada tara. Kasihan Bang Toing, Pobela. Udah nunggu lama-lama, cuma kecewa yang dia dapetin. Aduh, palaku. Kamu gak apa-apa, Bel. Udah kamu pergi sana. Jangan rusak suasana. Parah lu, Bang. Pelakor lu, Bang. Pergi nggak? Kalau nggak saya teriakin maling nih. Yang maling mah lu, Bang. Maling cewek orang. Hi. Saya laporan dulu dah sama Mang Toing. Aduh, kepalaku sakit. Ya udah, kalau gitu kita pulang ayo, Bel. Biar saya obatin. Tapi ku bukan Dracula yang setia pada 1000 gadis. Ku hanya mencintai waria. Hai. Wah, ada cowok maco. Apakah ini jodoh yang sudah lama ku nanti? Terima kasih ya Tuhan. Permisi bang. Kok abang sih manggilnya? Udah cantik-cantik membahana begini, kok dipanggil abang? Gemes deh. Panggil aja Angel, kalau enggak Karamoy. Hai. Saya mau numpang tanya. Numpang tidur juga boleh. Uhuy. Saya serius. Saya serius. Emang mau nanya apa? Rumahnya Toing di mana ya? Emang apa nyari Toing, Beb? Dia nyolong kabel ya? Apa dia nyolong spion mobil, Beb? Toing emang begitu kalau lagi galau. Kadang-kadang dia nyolong karbu Mio. Bukan. Saya cuma ada perlu sama Toing. Ada hal penting yang saya mau omongin masalah Bella. Oh, jadi lu selingkuhannya Bella? Pantes Toing gegana, gelisah galau merana. Ganteng-ganteng kau pelakor. Ih, jijai deh. Bukan. Saya bukan selingkuhannya Bella. Saya abangnya Bella. Saya mau jelasin yang sebenarnya terjadi sama Toing. Maaf Beb. Udah menuduh yang kagak-kagak. Po tahu rumahnya Toing? Tahu dong. Dari sini lurus, belok kanan deh. Itu rumahnya Toing. Kamar saya. Siapa tahu mau tidur dulu di kamar saya. Hai. Saya nggak ada waktu, Po. Jangan ngajak bercanda. Yaudah. Dari sini lurus, terus belok kanan. Kalau ada polisi tidur, hajar aja. Kurang kerjaan banget itu polisi tidur di jalanan. Ntar abis itu belok kiri dah. Yang rumah ada bata merah, nah itu rumah Toing. Ya udah, makasih ya bang. Iya, sama-sama. Masa body udah kayak gitar Spanyol dipanggil abang? Untung ganteng. Kalau jelek mah udah gue cakar-cakar mukanya. Lu kagak salah lihat kan, Ming? Bener, Mang. Saya yakin itu Po Bella. Tapi lu tanya nggak? Itu cowoknya apa bukan? Saya kagak tanya, Mang. Tapi kalau dilihat-lihat mesra banget, Mang. Kayak orang lagi pacaran. Pokoknya mesra banget deh, Mang. Kayak drama-drama Korea. Iyalah, makin diperjelas lagi. Maaf, Mang. Tapi emang Po Bella nggak ingat sama lu, Mang. Tadi waktu saya tanya Bang Toing, dia nggak tahu. Itu dia masalahnya, Meng. Gue juga nggak tahu dia masih inget apa kagak sama gue. Tapi kalau dia inget sama gue mah kagak mungkin dia deket-deket sama cowok lain, Meng. Iyalah, namanya juga betina, Mang. Perasaannya berubah-ubah. Besok B, besoknya lagi rak. Biar rak dong. Itu lu paham. Udah ya, Mang, saya naruh burung dulu. Begel saya nih. Yaudah, makasih, Meng, informasinya. Siap, Mangku. Masa iya Bella tega ngingkarin janjinya? Dia kan udah janji mau nikah sama gue. Apa jangan-jangan waktu pengobatan nggak ada gue di samping dia ya? Jadi dia nggak inget sama gue. Ya, gini amat nasib lu, Ing. Ing, tuh Ing. Lah, Bang Kobra, kok tahu rumah saya, Bang? Panjang ceritanya. Gue kesini mau jelasin semuanya ke lu soal cowok yang sama Bella. Pasti kemarin lu udah lihat kan? Iya, Bang. Saya ambilin minum dulu, Bang. Ya udah cepetan.